Kaham jotono. Vlog riya baluk sukha, 10-15 din wngwi tongkha. Tangwi hinmale ani bwsani sori kisa hamya wngwi tongkha, hinkhe mood kwrwi wngkha, himba bwsani sori je kuno wngkha hinkhe aswk khe bwkha khep khep wngo, tamkhe hamnai hinwi nai uansukma uansukma kunu phano khaina muchungya, chana nungna muchungya wng thango, hinkhe mo ma kabo ang to naisik naisigwi nai. Bachaini brush khai tei khopsa nungwi bwkhwnai khalai namani tabuk khai mana wano bwkhwnai haino se khengwi tongo swrapsani bagwi. Kwchango hwnwi nai ko ri kutung rok chumjak ta. Ani bwsani hinkhe skin kisa problem wngo do, abo ani chayani bagwi no wngo, ang belai bono ri rok chumrwi nai tung tung khe tonwi rwo hinkhe kolomtwi ni bagwi nai bothrai rok phaio. Hai chwrai rok ni ya diba bahan norom mo tei totore bethe bethe rok kwsa rok wngo. Tabuk khe kisa komwi khamani bagwi kisa bwkha santi wngwi nai khai tongo tei kok. Betelai kongrai rok kuchukna rok kirijagwi nai bono pum pum khe ri chum rwo hinkhe bo khe kolomjagwi nai bothrai rok phaijago. Dui tin bar rok ma phunukha bono doctor skin problem ni bagwi, ani chayani bagwi no bini wngo kharmai singsa. Siyari phaimani aram nangwi tongkha, thanda wngwi nai. Hinkhe ani bwsa hinkhe to bachaya kho, bwsai hinkhe to thang paikha, nai naidi chini ri rok bwswk burung burung thujak. Ani bwsani powder rok siri cute cute nai ri chikon chikon. O kwtham paigra kha tei paijaknai tongo kwbangma, skin norom khamani bagwi phulna se nangya. Haiphano bini bokhorogo o mairok khum da hwn abo wngwi tongkha hinkhe abo thok phulwi nai tukur khe kago hinkhe ulo swkakya hinkhe kwchango hwnwi nai ma paikha ta. Ko sapan bo haino 1 mas ni pore tabuk se bono chwng sapan bai tei tukur tini no first tukuru bono sapan bai thok bo phulukha, powder bo kisa phulwi rwkha. Powder hinkhe tamni bagwi mana hinkhe bini totra o dudh nangwi nai kwsa hai wngwi tongkha hinkhe powder rwnani hinwi ma paikha ta. Aswk dati use khaina nangya. Aswk khe thuo ani bwsa nani berai rwna hinwi nai ri rok chumui tikhlai tubui se. Hakhe thuo hinkhe bo bini baba socha sugwi se podor bo khaisukgo to bachaya. Saka hinkhe aswk khe aram nangjagwi thuo bo. Bisina berai rwkha hinkhe bo se bachakha. Saka o berai rwna hinwi nai twi di mwtwi lili lili thangmani tai sana hamya. Eko tani life hairok bwsano mwrwk twtwi exam ni bagwi kisa boi rok philwi naimani uaisu uisu kun dino phano bwkha habya omtwi hai khe. Mamani thujaknai parcel sok paijak kha. Bahai jani tokha naigana. Ni phani ko phaiyo tamni amo gari bai tokhni rok sophai bo amo khe. Tamsa. Sen da jani. Tei thujaknai. Oh, kole. Se sakno boro. Taro, siko bono thubai si boro. Ula ula khe thui tokha. Oro le se sakno naila. Ang so de bokor sidung ma thunai oro. Mama kharma singjak mwtwi thangjak. Kisa totra kwchang mani bini kolomtwi ni bagwi haino totra rajak tongbaikha bethe bethe bo khe abono. Bisramni hospital o phunukmani hamya khe tabuk Agartala o skin ni doctor phunugwi nai thani nai tonglaio. Dibor kasukha sida 12ta se baji tongkha. Twi tongjak twi tuguri rwjak hinkhe ba kharmai singsa. Kharmai singsa khe tongjak ani bwsa chwng sok pailaikha eko doctor o. Yang khe bini kaka chem chem chwng bai twi phaijago achugwi tonglaio tabuk khe chwng naisingwi tongo ta chini bumung buphuru phaino hinwi nai. Bwsani manwi naharmani phaijak kha, miya horo phaio. Ang bwsai siri nai se paikha. Bini babu khe joljak tongo, ta haino mwtwi rokno na hinwi nai. Omo tei hao kwlai ya jatiko. Eke kamchwlwi o beri ri rwkha hinkhe omo tei hao kwlai liya ta, bar bar suna nang liya ta. Tei kutung bai khe suwi nai use khlai ri nai ani bwsano. Bahai jani wngno olo khe dur phaijak wngwi de jolijagwi kau kau chirikhoknai se do. Haino se gundi ani bwsa. Aswk khe chana nungna somoi kwrwi. Tei tukuri bai bisina mokolwi se chaima tong sio. Bokhorok mihim tokha ani ekdum no weak. Somoi kwrwi tei chana rok muchung ya sa. Bokhorok mihim tokha hinwi suinai wakhagwi tongo kha. Tuk thuya hinkhe bo. San banta kajol naharmani khulugwi naigrana. Chwrairokni kajol ta. Bono chwng kun phan phulya kho, 2 mas kana nai tongkha. Mwkhang kun phan phuljakya kho. Kajol rok, cream rok kun phano ya ta. Packet le sira kotorma. Kajol khe chikon te ase. Bo teibo kolok. Ani bwsani ba ta manwi tonjaknai nani Maya Bakery. Obono thaske suina uinai huinai phwranwi o jaga se manwi daima tonbai se tonjaknai kwchwk kwrwi khe omo haikhe tonwi rwkhe moila kwchwk bai glak twi ba khula. Oro khe churup saka tongkhe hadulwi rok nangya ta. Omo kwrwi da kwlwi bwsani bukung ukung twi rok wngkha khe so tonjaknai simo. Use khaijakya mo haino wngwi tongma gwnang thanai. Oro yasi sora wngnai bini bwslai rok bua rok. Bua to kwrwi kho haiphano bua wayung abono hujaknai tamo khe. Haiphano hujakya kho bono, bono tabuk ri sutis ni ri kwchap rok bai twi kutung bai misiwi mang se hurwi tono ta. Sapta kaisa kwnwi rok phuru no hai khe khalainai su suru ang ani bwsano. Thwi tong bo khe. Bini bisna kwtal thwi tong. Bono aswk muthurjakya saka. Omo simi mwthwngo. Bo thuya ani sijai tong phuru o bisingo habrwi rwkha khe hai thwngwi tongo bini bo. Waisa phano ma phulya hwnkhe bo tini phulwlaima se ma manlaima bini baba bai kwrwi naisigwi. Waimani bachai guriwi yakwi tei waisa thwi tong phikha ani bwsa. Bono miya kajol phulwi rwmani. Khairokma singsa khe thwi tongo ani bwsa. Baby ni first shopping mall o thangmani, bono gari o tona hinwi tongmani se, hinkhe bini moi hwno gari o khe belai tungphlajaknai se. Bo sijani chwrai ma khe tungphlajago, shopping mall o sitogwi tongkhe AC rok mankha khe thanda wngjakgani hinwi mano bo kubuino thanda wngjagwi aram wngjagwi nai sida thusuka. Current bo kwrwi ba tola o no lamthai bai rokoi tonglaikha. Phung kaham jotono hindi mama. Mama kajol kwtal phuljak. Miya bono ri pai rwna hinwi nai, sweater pai rwna hinwi thalaikha ta chini yang bazar. Em bazar o thalaima se bini ojon sweater se kwrwi siro kotorma kotorma mang. Omo suru se bini kotorma. Tei kwchwk kwrwi, hinkhe ba moi simi ma moi sugo, hinkhe haino ri nogo chumjaknai phano paiya hinwi nai thangma ba kwrwi. Omo khe suit. Omo se kotorma ta, omo kunu bini wng sinai, omo khe bisingo kanjaknai langur mano kaisa. Chwngbo yang hijangnwi bono rwtwino asanso jono kangsa half pant manwi phailaikha, omo khe ani, omo khe ani bwsaini. Nwng bai sweater se ma chumglak bwle, mama taklai. Yang bwsano mwrwk twtwi mwkhwtwng sai tongo. Miya bazar thangwi nai hukni sobai rok, hinkhe kosoi kwtal rok pai twi phaikha. Bwsano mwkhang rogo bwsak rogo phulaiya kudu. Hinkhe mo bono doctor phunuk phuru doctor rwmani ta dam mani mo nai naidi bwswk. 635. Tini theke phulonai. Ani mosombi rok hoi bai se tong bai sio. Chanani time ya chanani. Hwnkhe tini sapung chwng ani bwsa bai kwnwi mang ani bwsaino kwrwi bo Agartala thango bwsani birth certificate nahana hinwi. Hwnkhe chini bagwi omo pai twi phaio bo. Makhana. Chini bagwi mane ani bwsa to chai manya, ani bagwi se ani bagwi. Ang khe bwsa bai abo bai hinwi nai chini bagwi hinwi sai rwjak ta. Bo chai se manya, ang chakhe bo ma chakha ta. Eko mo se bwsani banta wipes. Khe apple kotor jat hwnmani wngna. Naigena bwswk tor bini apple. Mobile o se torya, bwskango tei toro ta. Ju. Tei khe, oh, Dettol. Tei khe josono tamjani tongo ta kaisa. Tei doi, odek sai se paikha. Bini juta tongo. Juta kwtal paitwi paitwi rwbo simi, chwng khe maya. Taklai bosorni kosoi kwtal paitwi phaimano swkango. Miyani simi saina hinwi o nogo to phaijak ta. Bwsa bai mangsa pailailiya, sainani somoi kwrwi. Sai rwbai khe ani kosoi, tei yang bwsa bo bachakha. Eko ula ula wng tongkha. Bachainai. Thik se bwsai bai o bo bachao. O swkang phuru ani bwsai apple kotor jat hinwi phaimani. Tabuk se bwsa thujani phatar khe raui nai oro daima tong sinai. Am tabuk sai man golai kusi sijao kha. Rabai jorok hwnwi sijai ri rwkha. Ni tabuk bono se ma ba mano. Omo khe tabuk mono tisai se ma tong siwani. Aswk khe chana nungna somoi kwrwi. Ramsukha abo khe no bwsa gwnang buma rok ma ram bai halai chana nungnani kunu somoi kwrwi ma chaya mang sing khe. Mama tei tukur mana di koita manwi nang. Twi chugui paikha mama, twi chugui paikha, popom hwnwi paikha. Popom hwnwi aram nangjago bo ma khe twima tukukha hinkhe. Twima tukuya hinkhe se eng eng. Thujirai bo tabuk dudh chawi mwlwgwi tongkha. 2 mas ni yagulo 2 mas o kasui o tei salnwi saltham tongkho. Ang sai saichung songwi ma chamani tini bwkha santi mankha. Bini yakni mamwi chana muchung sukha ang. Tini ma chakha. Songphuru hinkhe aswk khe kurijak yang bwsa thujani se haino phat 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 khe ma songo gandi nobo hachal ma hinkhe ba. Hinkhe songphuru khe video khai maliya tei. Tabuk chaphuru se khaima tongchu. Awan duru ba swtwi kom khe rijak kuphur wng tongkha ta mwlai se hinkhe ba. Tukuini bebak gana gana nang thangkha. Ani mui pengwi tongo ang eko. Tini bai khe dui bar songkha mui, swkango waisa songkha mwlai wandru. Tini hinkhe a pengwi tongo. Ani simi songkha ta palni songya kho ang. Ang songwi naisiwano hinwi songwi tongo ta ani bwsaino borok rikhai phaikha. Ang gandi nok ma hapai ani gandi nokni halat rok ma kheno kharap. Phat phat mamwi songkha buino eko dudh bai Oreo biscuit chagana ordek chatwrwi haikhe dului tongdiro. Hinkhe yang khe ani bwsai bwsano muthurwi kwlang thangkha. Boni bo samung omo tong khaina thangkha bobo. Bini swrapsa swrapsa naidi tabuk nai he hinwi bachawano. Ani swkang vlog o, aboni last, aboni pore ang tei rwi maya wng tongkha busy ni bagwi hinkhe a vlog o khoroksa mwnai comment khai swngo do ano, "Bai nwng tamo mui rok cha?" hinwi nai delivery ni yagulo khe tamo mui rok cha hinwi nai. Hinkhe mwnai ang to C-section, caesar khaijakma ba, basiwi ma tongo aswk normal hai bebak ma chaya, mwkhwi rok kwmal rok, thele jinis rok ma chaya kho. Mui pengwi mang chao to jabur bai milok bosok. Amo pengwi chao, kwkha bwlai, thalik bok hwno ta chini kok bai hinkhe buini kok bai tamo saimanya. A bwlaino pengwi chao, koiphol chao, kuas chao, milok bwthai, bosok, chakon bora bwthai, bosok, khakulu, kangorong, jinga, omtwi hai rok chao ang. Wak bahan pengjak, haino bahan bahan koi ekta chai naikha. Abo bwswk chaya, haino waisa rok chakhana, ta phano chaya kho. Poultry bahan rok aswk charwkya ang, haino phonsa phonnwi rok chai naikha. Hinkhe ang je toktwi rok chamani abo bo khaksa rok se chao, abo bo tok bwtwi ni khe takhum bwtwi poultry bwtwi rok chaya ang. Waisa wainwi abo bo kangla rok hinkhe to chaya kho, waisa phano chaya kho. Bisi chamani hinkhe desi tok pengwi chakokha hinkhe tei a bisi chao ang, a bisi pengwi chakokha. Berma karon rok chaya tongmani chao do. Hinkhe kom tei herok no chao ang mwnai. Lerwi thangkha nini answer rwnani. Thangwi hwnmale bwsa kwlwi gwnang ba jotono sai mano, bwswk khe busy wng, kisa phano time maya vlog rok khainani, edit khainani, bwsani mwkhang mang naima tongo, aina hai khe, aina hai khe. Je comment ni answer short kisisa rwno khe ang log logi no answer reply ri rwo do. Mui ni bumung rok sana khe kwbang thaya de ba comment ni reply rwnani. Eko omtwi hai rok no chao ta ang.